दोस्तों, जब नाभि खिसक जाए Okay. तो क्या करें, देखिए ध्यान से Just देखिए। start. पहले चेक कर ले दूरी, Approx और 1.5 inch. बाद में देखिए कैसे ठीक So loose है, totally relax, relax, totally relax. पूरा वीडियो देखिएगा, Relax, relax, आपको पूरा relax, देखिए relax. Okay. देखिए Relax, relax. देखिए Okay, relax. Now your chest alignment. देखिए। This is okay now. इसको बार बार Yeah, आप this is okay देख now. सकते हैं।